Na kũmanyĩthya ũmũnthĩ nĩ ĩvinda yĩla ũũsakũa mũtongoi ũla ũkũtongoesya myaka 5 yũkĩte, na ĩndĩ wĩsiasya syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, na nĩtũendee na kũneenany'a, na nĩtũkwĩthĩa tũineenany'a na aandĩki maitũ ma maũvoo kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nĩ kenda matũelesye na maikũelesya we mũsyaĩĩsya kwĩthĩwa kũilyĩ ata, kana ĩndĩ IEBC nĩyĩanĩwa nũndũ ũkũni wa kula watwaĩwa, kana ateti nĩmeanĩwa, na kana we mwene nthĩ nĩ wĩanĩw'a. Nĩ maũndũ maingĩ tũũneenany'a, na yu nenda kwamba kũtwaa ngalĩko sya Bomas of Kenya, nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa nĩtwakwata ũneeni wake mwene kĩvĩla wa IEBC Wafula Chebukati. Syaĩĩsya. We take a few questions. We can start from Murimi, then we go. Yes, Murimi Mondo from KTN News. In regards to Eldas constituency, what land does that, sorry? Murimi Mwangi from KTN News. I'm asking in regards to Eldas constituency, because the voters there are yet also to vote for the presidency, what does this do to the timelines, to the deadline for declaration? Do you now extend the deadline for all, or it's going to be treated as a special case scenario? And how do you go about the final declaration in light of that? Let's get another question. You can answer another one. Naam, kwa majina naitwa Emmanuel Kilongi kutoka runinga ya Magharibi, na swali langu litahusiana na wale maafisa ambao watasimamia kura kwenye zoezi la uchaguzi mdogo. Je, ni Wakenya watagharamika kulipia hilo zoezi ama ni vipi? Maanake wakati huu zoezi la uchaguzi ambalo limekamilika, tumeona kwamba Wakenya waligharamika kulipia hili zoezi, lakini mumeleta tena ama mmetengeneza uchaguzi mdogo hapo baadaye. Asante. I will answer the one in Eldas constituency. It will not affect our timelines in terms of presidential announcement, or the result announcement, because if it is done tomorrow, by the end of the day, they will be able to tally and they will be able to transmit the results, and we shall continue to count them. And then, after the results are collated at the constituencies, they will be airlifted. The originals will be airlifted at Bomas. So it will not affect our timelines for the announcements of presidential results. I will ask the vice chair to answer the second question. Can you repeat? Can you repeat your question? Bajeti ni Naam, nauliza kwamba katika, kwa majina naitwa Emmanuel Kilongi kutoka TV Magharibi, na swali langu ni kwamba katika uchaguzi huu tunaona kwamba tume ya IEBC ilikuwa imewaajiri wahudumu wa muda ambao watalipwa na pesa za Mkenya. Lakini tunaona kwamba tena kuna uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa katika kaunti ya Mombasa, Kakamega, West Pokot na Kacheliba. Je, ni nani atakayegharamika kuwalipa wale maafisa ambao watakusimamia zoezi hilo la uchaguzi? Ni Mkenya, IEBC ama ni nani? Asante. IEBC ni ya Wakenya. So, it will be, itasimamiwa na IEBC na Treasury. Kwa sababu hii mambo ya by-elections ni kawaida, hata 2017 kulikuwa na by-election tulifanya. Kwa hivyo itasimamiwa tu kwa sababu makosa imekoseka na ni lazima tuendelee. You can take the questions from that side coming to this side. My name is Hilary Oringo from the French news agency AFP. I know you say that voters are still ongoing, or are rather still on the queue at the moment. Are you worried that the voter turnout is going to be much lower than you saw in 2017? There are many reasons that may cause low voter turnout. But as of now, if we are at 56%, 56.1%, we are doing well because the voting is still going on. I don't think there is low voter turnout, and in some areas, The voter turnout is quite high. So I don't think we have a problem with the voter turnout. At 56.7 now, I think by the time we close the stations and we get the final, and this was at 4 o'clock, I am sure we are going to hit anywhere beyond 60%. Another set of three. Yes. I'm Kennedy Wandera from Voice of America. I have two questions. One, on the KIEMS key failure. What is the remedy? Is it something that is really holding you back? And number two, what is your general assessment of this particular voting process? Does it meet the threshold of IEBC's credible election? Let me say, out of 46,229 KIEMS kits that were deployed, we are talking about 200 or 200 something. That is not a bad rate of success. So I would want to settle at that and say that we are going to investigate what could have happened, and next time you will not find any failure. Yes. In relation to the KIEMS kit, earlier you had approved the usage of manual register to that effect. My question is, when you were preparing, you had said you were going to use manual register as the final result, and you had 14,000 backup KIEMS kit. How did it happen that by the time you go to manual, we did not hear that you had tried the backup machines to use in that case? What exactly was the problem? Let me request the CEO to answer that. Thank you very much. First of all, let me correct you. We had 55,100 KIEMS kits, and we had 55,100 KIEMS kits, and we deployed 46,229 for the polling stations. So we had six backups. So if you add that, it will not give you 14,000 as you indicated. But for those areas that we deployed the KIEMS kit, we deployed printed registers because even the backups were tested and there was a challenge. And the challenge basically was arising from the logistics. And we remember we said that for you to duplicate the SD cards, you will have to pick the biometrics for certain region, but biographic for the whole country. So if you take it to a different place, then it means that that machine will not work in that specific area. That was actually one of the biggest challenge, and it was brought about due to delays in dispatching the latest materials. You remember that some of the KIEMS kits were actually held in our warehouse because of the issue of the stickers. So that could have also have contributed to that. So it's a challenge that we actually saw at Kakamega, and it is actually attributed to that. But as we are speaking, I think we have resolved that problem. In terms of results transmission, we have already airlifted the other SD cards. We can be able to do results transmission from there. And we are also going to increase time for those specific areas so that they can vote for equivalent time lost. Thank you very much. All right, my name is Dr. Caroline Karugu. I'm Raila Odinga's deputy chief agent. Two questions. One, we have heard you make piecemeal declarations about the use or non-use of the physical register. In some polling stations, it's been used. In others, it's actually prohibited. Can the IEBC be clear on what is supposed to happen with the physical register? One. Two, there is the Form 32, the KIEMS kit verification form. In some places, in Kisumu, in Kisii, in Homa Bay, our people have been turned away because the IEBC does not have that form. First of all, that form is illegal because it is not It's an administrative form for the IEBC, but not a legal document per se. So I think it's very unfair that our voters in those areas which we consider as strongholds are being turned away. So what will IEBC do, especially for those counties that I have named, so that we can be able to remobilize people to go back to the polling stations? We would demand from our side at least a 2-hour extension from the 6 p.m. deadline. Thank you. Okay. We did communicate with the returning officers and I requested them to communicate to the presiding officers that people should not be turned away. So if that has happened, I think we can deal with it, and I would think that if you have specific cases and specific areas, we are ready to cooperate and work, because we do not want to deny anybody his democratic or her democratic right to vote. Thank you. Good evening. I'm here. I'm Leila Mohammed from NTV. I have two questions. They're both taking cue from what was announced earlier on the issue of insecurity scenarios that have been experienced. There was a question we raised earlier about two possible candidates for MCA position who were arrested in Mombasa County. What is the situation now? And are there any other instances where you experienced some sort of, let me not call it violence, but issues around security? And number two, the question of those voters who had gone to polling stations and they had been voters in those stations before, but today they were turned away because their names were not in the voter register. Do you have any clarity on those two issues? Thank you. I will deal with the last question, that in May, June, we offered Kenyans an opportunity to verify their records and check where they are in the register or they wanted to transfer. We offered an opportunity to Kenyans everywhere to verify their details. And if they didn't, then they carry the burden of their failure to vote. I'd ask the vice chair to answer the first question. I'll deal with the security issue that in Mombasa, it has been reported that two candidates fought, and since we are working in partnership with the police and all the security agencies, so they were put in police custody. Yeah, because every one of us is maintaining law and order. Hapa swali. Commissioner, hapa nyuma. My name is Waweru Nyambura from Inooro TV. After the challenges we've had with the KIEMS kit, how reliable are they in results transmission, which the court said that was the most challenging part of the previous election? We are talking about 200 KIEMS kit. All of them will be able to transmit. And those 200 KIEMS kit where they were failure, the CEO has confirmed that other KIEMS kit have been airlifted. That means out of the 46,000 polling stations, including the ones that had failed and now new ones have been delivered, there is not going to be any problem in terms of result transmission. You understand? Yes. Yes, I'm Fred Ogola, I'm a policy analyst. I wanted to check why is it that application of the voting processes doesn't look very uniform? And can you assure Kenyans that we are going through the same election in all regions? Second question is that has technology taken over us as a nation or as IEBC, or IEBC is in charge of technology and the election? Thank you. Can you, excuse me, can you repeat your first question, because we are not using any different. The first question is that The first question, yes. You had some areas this was allowed, some areas this was disallowed. So I'm saying, was this policy being implemented selectively, where some people are doing A, others are not allowed to do A? And then the second question is that from the failure of technology, where technology has become a bottleneck in the voting and the transmission, Is the technology taking over IEBC, or IEBC is controlling technology? I think the first question, IEBC is using the same system for election in all the polling stations. We do not have two systems. I do not have two different policies. It is one, it has been explained before, and it has not changed. So I think it is your imagination, which is good, to think that we are using two systems. We are not using two systems. On the second one, about technology, IEBC using technology to run the elections. It is that simple. And I don't want to add to that. Yes, we are using technology to facilitate the election. Thank you so much. Yes, let me add, a final press briefing at 8 p.m. Sorry, let me add something on technology. I think we simulated how results, voting and transmission will be done. And we told everyone the first priority is the biometric. If it fails, you go to alphanumeric. And where it fails, you resort to register. And I believe, or we believe, in most areas where the technology failed, the authority was given for register to be used, especially in Kakamega and Makueni, if you've seen. But where it failed, we were using it because there was a chain. And why we didn't use register and cross is because of the Supreme Court ruling, which came to, sorry, Court of Appeal, which again reverted to biometric being the first priority. That was the reason. But initially, the High Court had said we use manual register. So it is because of those scenarios. Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. Kwa upesi kabisa, naomba niulize hivi. Naitwa Boni, nafanya na Weru TV. Napenda kujua kama mambo iko safi kwa IEBC kwa wakati huu, kwa sababu mwenyekiti Wafula Chebukati, nataka tumhakikishie Wakenya kwamba mambo iko safi. Okay. Sisi kama wananchi tunakuona. Katika tume, kama mwenyekiti ako na shughuli, naibu mwenyekiti huchukua usukani. Ndio maana leo mmeniona mara mbili katika hizi press brief, lakini wacha niwahakikishie Wakenya kwamba mwenyekiti wa tume yuko, tumekuwa na yeye kwa boardroom, tunaiita situation room. Kwa hivyo tukimaliza, anaendelea na shughuli zingine mbili tatu, tukuje tufanye press brief, tunarudi huko. In the next brief, he'll be the one to talk to the nation. Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. See you when we do the next brief. Our next brief is at 8 p.m. Mũno mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩ kuma mũsyĩ mũnene wa Ilovi, ngalĩko sya Bomas of Kenya, na ĩndĩ nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩelesya ũndũ ũsakũani wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ weethĩwa ũvw'ana. Na ĩndĩ ketha nĩwethukĩĩsye nesa, nĩvamina kũwetekana kana ve ngewa syũwetekana kana ũmũnthĩ andũ aingĩ maineyumĩlya kũkũna kula, maineyũmbany'a kwĩsa ĩthĩa nĩmathi ũsakũa atongoi ala mekwenda, lakini IEBC yasya nĩ kĩlungu kya 56.7 ĩũlũ wa ĩana, kana 56.7%, na ĩndĩ ĩsu nĩ masaanĩ ma saa 4 sya, nĩ masaanĩ ma saa 7, saa 7, 4 p.m., ĩtawa saa 10 sya ĩ ya wĩoo, ĩndĩ nĩ kuma masaanĩ asu ala maendeee na ũtala na methĩa nĩ 56%, kĩlungu kya 56.7 ĩũlũ wa ĩana kya akũni ma kula nĩmo ĩndĩ meĩ manavika kũkũna kula, na ĩndĩ no kĩlungu kĩnini wasianĩw'a na ĩndĩ andũ ala meyandĩkĩthĩtye kũkũna kula. Nenda kũnengeleelya vaa nthĩ ya Kenya andũ meyandĩkĩthĩtye kũkũna kula nĩ kenda ũmanye meĩ meana ata, ũmanye 56.7% nĩ kĩlungu kĩana ata. Andũ ala meyandĩkĩthĩtye kũkũna kula nthĩ ya Kenya nĩ milioni 22,120,458. Asu nĩmo ene nthĩ ala meyandĩkĩthĩtye kũkũna kula vaa nthĩ ya Kenya, na ĩndĩ polling stations ila syũtũmĩkaa kana isese sya kũkũnĩa kula nĩ 46,232 nĩsyo syatũmĩka kũkũnĩa kula mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Isu nĩ ila syĩ vaa nthĩ ya Kenya, na ĩndĩ kwĩ ila ingĩ syĩ ngalĩko sya diaspora, ta andũ ala me Belgium, me Canada, me USA, nĩmo mekwĩthĩa maikũnĩa ngalĩko sya embassy, ĩndĩ kana ovisi wa ambassador wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa nthĩ isu, na ĩndĩ ve andũ ala metawa eligible voters kwa Kĩsũngũ, kana andũ ala maĩlĩte kũkũna kula, ala mena maũndũ onthe meanĩsye kũkũna kula, yani andũ ala mena myaka 18 na mena kĩvandĩ nĩ milioni 25,212,090. Nĩ kũmaanisha kana andũ vakuvĩ milioni 3 mena kĩvandĩ mayĩyandĩkĩthĩtye, na katĩ katĩ wa andũ asu milioni 22, ĩndĩ kĩlungu kya 56 nĩkyo kyaminĩa kũvikĩa kũkũna kula mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lakini asu ti maũvoo ma mũthya, nũndũ wasisya ta isese imwe ila syĩ ngalĩko sya Makueni nĩikũnie kula syĩ nzele, na ĩndĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC yasya kana nĩkũmo masaa asu, nĩ kenda ĩndĩ wĩse ĩthĩa tũivika saa 4, saa 5 nĩmamina ũkũna kula, nũndũ masaa ala manangwa nĩ lasima mongelwe. Na ĩndĩ kĩndũ kĩngĩ kyawetwa nĩ nzama ya IEBC nĩ kana tũmashini twa ũkũnĩthya kula tũla twĩtawa KIMS kit nĩmaweta twĩtwana, lakini KIMS kit 200 nĩsyo syeethĩwa itanathũkũma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ila syĩtawa technical failure, wesa ĩthĩa sinathũkũma ũndũ vaĩlĩte, lakini IEBC yasya nĩyosa ndeke, na ĩndĩ kũla itethũkũmĩte yasembie nĩ kenda ĩndĩ wĩse ĩthĩa maũndũ nĩmaĩla, na ũsakũani nĩwatwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda mwene nthĩ wa Kenya wĩse ĩthĩa nĩwasakũa mũtongoi ũla ũkwenda kũmũtongoesya myaka 5 yũkĩte. Na ĩndĩ kũya ngalĩko sya Kibwezi West, ĩndĩ nĩvatw'ĩkanie kana mathangũ ma seneta mayambĩte kũvika, na ĩndĩ vasyoka vatw'ĩkĩkana kana kwĩ kũndũ kũmwe mathangũ mavikie me masele, na nĩkyo notavya kana ĩndĩ maũndũ asu nĩmekwĩthĩa maithĩnĩkĩwa masaa mongelangwe, nũndũ masaa, maũndũ nĩ maingĩ, lakini masaa nĩ manini, nĩmekwongelangwa nĩ kenda wĩse ĩthĩa maũndũ nĩmaĩla. Ngalĩko sya Kitui Rural, nĩwĩwie masaanĩ ma mũthenya kana mathangũ ma kĩvĩla kya ũ-MP nĩmeswapĩtwe kana makavulanw'a makatwawa kũya ngalĩko sya West Pokot. IEBC yasya kũya West Pokot, ĩndĩ ũnyuvani wa Kitui West na West Pokot, Kitui Rural nũkwĩthĩwa ũitũngĩlĩĩlwa, na ĩndĩ o tondũ tũnakwelesya mũthenyanĩ wa ĩyoo Kakamega na kũya ngalĩko sya Mombasa, ũsakũani wa ũngavana ndũtwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nũkwĩthĩa ũitwaiwe kũlingana nũndũ IEBC ĩkwasya. Kĩla kĩngĩ, tweteelete kũkwatĩanĩa na mũtaalamu witũ maũndũ ma ũteti, tũtanyũkange maũndũ ma ũteti, ũndũ ũsakũani watwaiwe. Nenda kũtavya kana IEBC yasya kana ĩtũmĩa electronic register, lakini manual register ĩtũmĩkaa ĩndĩ vala wĩsa ĩthĩa mũndũ ũsu ndaneethĩwa nthĩnĩ wa electronic register kana ya faili. Na ĩndĩ IEBC yakũlw'a nĩkĩ andũ amwe makũnĩaa kula kĩsesenĩ kĩĩ na mathi ũkũna kula meyĩthĩa mate kĩsesenĩ kĩu, kwoou matũngwa ũsũngĩo wayo yasya kana vu ĩtina nĩyanengie mwene nthĩ mwanya wa kũthi verify kana kũĩkĩĩthya we eyandĩkĩthĩtye vaa. Na ĩndĩ ketha we Mũkenya ndwathi verify ũkaĩkĩĩthya wĩyandĩkĩthĩtye vaa na kana vu nĩvo waĩlĩte ũkũna kura, ĩndĩ IEBC yasya ũsu ũtonya kwĩthĩa wĩ thĩna waku mwene. Na ĩndĩ maũndũ ma ũsesei metw'ĩka kana nĩmaendeeye nesa, na ĩndĩ ala makwatiwe kũya ngalĩko sya Mombasa maendee na maũndũ mate maseo ma ũsakũani, ateti me kĩvathũkany'o, ĩndĩ nĩmotw'ĩkĩkana kana nĩmaendee na kũvingĩwa polisi. Na ĩndĩ twamba kwosa ũthyũmũo mũnini ũsakũani 2022, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtũkwĩthĩa tũikũnengeleelya nũndũ kũndũ kũla ũnyuvani wambĩĩe nesa, syamina ũvika saa 11 nĩmekwamba ũvinga, na saa 12 syambĩĩa, wĩsethĩa ĩndĩ kura nĩ syakũnwa, na ĩndĩ kura syamina ũkũnwa, nĩtũkwĩsaĩthya ĩndĩ tũikwetea ĩmwe kwa ĩmwe aandĩki maitũ ma maũvoo maikwony'a syendee na ũtalo na syendee na ũtalo, na ĩndĩ ũndũ IEBC ĩkwĩthĩa ĩtũnengete numbers, ũndũ syendee na ũlika, ngavana ũũ, MP ũũ, MCA ũũ, senator ũũ, mũsumbĩ ũũ, maũndũ asu onthe nĩtũkwĩthĩa tũikwetea ĩmwe kwa ĩmwe. Kwoou twĩ vaa mbaka ĩndĩ twamũkĩe o vaa tũendee na kũnengelelya update nĩ kenda ĩndĩ wĩsaĩthya nĩ wamanya. Na ĩndĩ kĩla tũkwĩka, twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, na twamina kwosa ũthyũmũo, nĩtũkwĩthĩa tũikwatĩanĩa na mũtaalamu wa maũndũ ma ũteti, nĩ kenda ĩndĩ atũelesye maũsakwani ma ũmũnthĩ ona mailyĩ ata, na ĩndĩ kĩndũ kĩu kĩmaanisha ata kwaku we mwendwa mũsyaĩĩsya, nũndũ ũla ũmina kũmũsakũa nĩwe ũkũmaanisha kana maendeeo ala wendaa nĩmo matonya kuma vu. Twambe kwosa ũthyũmũo, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nĩ kĩtũngũũ kĩvandawa, na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Ĩvinda yĩnonekaa yĩ yingĩ, yu nĩyotala. Myaka yatw'ĩka myei, myei ĩtw'ĩkĩte mĩthenya, mĩthenya yu o nayo nĩyotala. Ĩvenia na ĩsalukya, twĩĩtha tũitala kura. Ũnyuvani mũnene wa mwaka ũũ wa 2022 ũkililye ũnavika. Naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twendee na kwamba maema ma ũkũtangaasĩa o tondũ vaendee na ũkũnwa kula na ũtalo wambĩĩa mondi nginya mamilioni. Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Mombasa. Angelina Mose. Masaku. Daniel Mwongela. Kitui na Makueni. Ken Mulinge. Boniface Mutisya. Lina Musangi. Caleb Kyalo wa Mutunga. Onesmus Kyalo. Tũkwete nesa, twĩkũete ilungu syĩ mwanya ĩũlũ wa ũsakuani 2022 na matukũ kenda na kũendeea, tũkwalanĩlye mesanĩ kwaku na wĩ vala ũĩ maũsũngĩo ma ũsakuani 2022. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũeni. Nzomo. Mũeni. Nzomo. Ngũtavya ũndũ nau andavisye ĩla taĩ alũsinĩ ya Mũtũli. Ndavya Nzomo. Yũsĩ thĩna ĩmwe. Naku Nzomo ndavya thĩna umĩlĩla va. Thĩna walikĩile noo nau andavasya saa ila mbandi yaendee ũkũna nũndũ ndyaawĩw'a. Ai Nzomo naku wĩthĩaa wĩ fũ. Kũkwata Mũeni ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*307#. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. W'o kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kanondo vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingi Kasina Choma Zone Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Mabate. We mama mabate. Mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. We mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, we mama mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino Mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Chukua mabati mama ya Rhino. Mabati ya kudumu ni ya Rhino pekee. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeenda jinsi ya ũthatu isu to a positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩkana aesya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ndema ũthata. Ndakwĩtũka kuma January mpaka December twathata. Ona mũthanga wa mbolela, ene Biblia ĩtwĩanĩte na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũũ ona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ũkwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana onasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩle. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ, lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Na fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyewe ino nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnenga kilo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kilo 15? Kilo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Ndio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mwana mũsyaĩĩsya nĩ kwasya wendee na ũtinda nesa, nĩnakwelesya nĩ Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ ũsakũani 2022. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o wamina kumya ũtwi waku wa mũthya, kana nĩũendee kweteela umye ũtwi waku wa mũthya kwa ala matanavikĩa kũkũna kura, kwa ala syĩndũ syoo syĩseletwe na ala me mũsitalĩnĩ maendee na kũnĩthya kũkũna kura kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba tũnakũie twĩkũetea maũvoo aa kuma ĩla ũkũamũka saa 10, saa 11 ũthi ũkakũne kura, mbaka ĩla kura ya mũsumbĩ ĩkamina kũtangaswa. Na ĩndĩ kwĩanana na mĩao ya Kenya, mĩthenya 7 kuma ũsakũanĩ wamina kũtwaĩw'a, kĩvĩla kya ũsumbĩ ũla wosa ũsumbĩ nĩwaĩlĩte kũtangaswa nthĩnĩ wa mĩthenya 7. Kĩĩ nĩ kwonany'a ata? Kĩĩ nĩ kwonany'a kana twĩvika mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wa kelĩ, kyumwanĩ kĩu tũendete, mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya aĩlĩte kwĩthĩa aminĩte na kũtangaswa, na ĩndĩ ti kwonany'a kana nĩ nginya mĩthenya 7 ĩthele, o na ĩndĩ kula ĩkamina kũtalwa na kũtangaswa vaa katĩkatĩ, ĩndĩ nĩ kwĩthĩa ũmanyĩte mũsumbĩ ũla ũkũtongoesya kĩlungunĩ kya myaka 5 yũkĩte nũũ. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 14 mũsumbĩ ũsu nĩwaĩlĩte kũĩthw'a kĩthito kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa nĩwatongosya. Ĩsu nĩ kwĩanana na mĩao ya ũnyuvani ya nthĩ ya Kenya, lakini kwa nĩ syĩndũ ilĩ ila syaĩlĩte kwĩtha syĩkĩtwe nĩ kenda mũndũ ũsu wĩsethĩa nũtonya kũĩthw'a kĩthito. Kĩndũ kya mbee, vaĩlĩte kwĩtha kĩndũ kĩtawa runoff, kana ĩndĩ mũsumbĩ kwĩsethĩa atavikĩtye kura ila sianĩĩe nĩ kenda atangaswe mũsumbĩ. Na ĩndĩ kĩndũ kĩngĩ kĩla kyaĩlĩte kwĩtha kĩvo nĩ kwĩthĩwa kana vaĩlĩte kwĩthĩwa vena ila syĩtawa kana mũndũ ũnathi kotinĩ kana kũleana na maũsũngĩo, ĩndĩ nĩ kenda mũsumbĩ wĩsethĩa nĩ wamina kũtangaswa. Na ĩndĩ ketha mũsumbĩ ndanavikya kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya kula, na ndanavikya kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 nthĩnĩ wa kaunti, nthĩnĩ wa nusu sya kaunti syonthe vaa Kenya, ila nĩ kaunti 47 kũu, ketha ndanavikya kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya kula nthĩnĩ wa kaunti 24 vaa Kenya, ndesa ĩthĩa ĩndĩ atonya kwosa kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ, na nĩkyo kĩkũnawa kĩndũ kĩtawa run off. Nĩkyo nona ateti me kĩvathũkany'o maikũlya atei moo maumĩle kwa wingĩ makamakũnĩa kula, nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa kũinethĩwa kĩndũ kĩu kĩtawa run off. Na ĩndĩ kwethĩwa run off, mũndũ wa mbee na wa kelĩ ala mena kula mbingĩ nĩmo maendaa ĩlevenĩ kũkũnĩwa kula ya kelĩ, na ĩndĩ ũla ũkũsinda vate terms ingĩ kana vate mĩtalatala ĩngĩ, ũla ũkũsinda na kula mbingĩ nthĩnĩ wa run off nĩwe wosaa kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ nĩtũkwĩthĩa twĩkũetea matokeo kana maũsũngĩo ma ũkũni wa kula waku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. IEBC yamina kwasya MCA wa vandũ fulani nĩwakwata kura ii, nĩwakwata kura ii, nĩtũkwĩthĩa tũikũtangasĩa. Na ĩndĩ vaa nĩ vala tũkwĩthĩa tũikũetea namba ila mbĩkĩĩthye. No wone ingĩ sitũmwa mĩtandaonĩ, WhatsApp, Facebook, Twitter, lakini ila mbĩkĩĩthye wĩkwata vaa Mũtongoi TV, nũndũ twĩtha tũsyumĩtye kwa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, vala aandĩki maitũ ma maũvoo me kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ĩno ya Kenya, kuma Ilovi kũtheea ũu mbaka ngalĩko sya Mombasa, nĩmekwĩthĩa maitũelesya, na nĩtũkũelesya mbaka tũtie twahakikisha we mũsyaĩĩsya nĩwakwata MCA, nĩwakwata MP, nĩwakwata senator, nĩwakwata women representative, nĩwakwata governor, na ĩndĩ nĩwakwata mũsumbĩ. Na ĩndĩ ũndũ maũvoo asu mekwĩtha mokĩte vaa Mũtongoi TV, nĩtũkwĩtha tũimatanũka na ataalamu ma ũteti nthĩnĩ wa saa isu tũĩ tũivikĩa saa 1. Nĩtũkwamba ũsisya maũndũ ma ũsakũani methĩwa ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maũndũ ma ũsesei, maũndũ ma ene nthĩ kwĩyumĩlya kũkũna kula, maũndũ ma tũmashini tũmwe kũlea kũthũkũma. Na ĩndĩ ũndũ ateti amwe mekwasya kana maũndũ aa mailyĩ nesa, mailyĩ nesa, tũkwĩtha tũisisya ũmwe maũvoo nĩ kenda ũmanye kũu kwekwata na kwekwata, o tũikwatĩanĩa na andĩki maitũ ma maũvoo kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o matũelesye nĩ kyaũ kĩendeeie. Na ĩndĩ kuma saa 2 kũthi ũu na mbee, ĩndĩ mbaka vala kula tũkwĩthĩa tũikwete maũsũngĩo asu tũkũye Kũnĩa kula akwata ii, ũla ũngĩ akwata ii, na nĩtũkwĩthĩa tũisisya tũĩka analysis ya ũndũ siendee na ũũ nũtonya kũka, ũũ avalũkw'a nĩ kyaũ, ũũ avĩtw'e nĩ kyaũ. Maũndũ asu nĩtũkwĩthĩa tũineenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kũu vai kũkoma, mantha kĩndũ kĩtawa hot coffee, wĩo vu ũtee waku, kenda ĩndĩ wĩsethĩa nũndũ kwĩ mbevo nĩ wa keep warm. Na ĩndĩ tũilikana ũneeninĩ witũ na mũtaalamu witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩvinda ĩte yĩasa nĩtũkwĩthĩa tũikwatĩanĩa na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩko sya Kitui, Onesmus Kyalo, atũelesye ngalĩko ĩsu maũndũ methĩwa mailyĩ ata. Masaanĩ ma Lina Mũsangi o kũu ngalĩko sya Mwingĩ, ĩla yĩ kauntinĩ ya Kitui, nũndũ ndĩnamba ũtilanyo nĩvethĩĩtwe vena wendekethyo ĩtilanyo wĩthe ve kaunti ya Mwingĩ na ya Kitui, lakini yonthe nũndũ nĩ kaunti ya Kitui. Lina Mũsangi aineena na David Musila nĩwaisye kana maagenti amwe make mainesa kwĩthĩwa maĩtĩkĩlw'a kũlika, na ĩndĩ nũndũ vetw'ĩkana ilasi nĩ nini, syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, na ĩndĩ Onesmus Kyalo nũkwĩthĩa aitũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Na ĩndĩ kuma ngalĩko sya Kibwezi, Kennedy Mũlinge nĩwatũtavya kana ũnyuvani no ũendee ngalĩko sya Kibwezi West, nũndũ mathangũ mokie me masele na nĩmatonya kũna kura mũvaka saa 4, o na angĩ kũvika saa 5. Ngalĩko sya Kangundo, Boni Mũtĩsya etwĩa kana ngalĩko sya Kangundo Central, ĩsu nĩ ward, kana ve ateti amwe ma kĩvĩla kya ũMCA mekwasya maikwenda maũsũngĩo ma ũsakũani wa kĩsio kĩu ũtangaswe, menda IEBC ĩnalify kana ĩvye yetheka ũsakũani ũsu, nũndũ vetw'ĩkana kana ve na maũndũ ma ũkengani. Boni Mũtĩsya e ngalĩko ĩsu. Na ĩndĩ ngalĩko ya Wote kũya Tallying Center ĩla ĩkwĩthĩwa ĩ nene, ĩndĩ vala kĩvĩla kya ũngavana kya women representative syĩkwĩtha sitalĩlwe na kya ũseneta, Caleb e ngalĩko ĩsu. Na ĩndĩ vala vangĩ ngalĩko sya Ilovi, Benjamin Mwaka e ngalĩko sya Bomas of Kenya, nĩvo vekwĩthĩwa vaitalĩlwa kula sya mũsumbĩ ũla ũkwosa ũsumbĩ kuma kwa Uhuru Kenyatta ũla ũtongoetye kwa tamu ilĩ na silikalĩ ya Jubilee. Angelina Musee kuma ngalĩko sya Mombasa, vetw'ĩkana kana mũmbunge ũmwe ũkwĩtye kĩvĩla kya ũmbunge na kyama kya UDA na MCA ũngĩ nĩmethĩiwe maikwatwa nĩ polisi, na ĩndĩ nĩmasiwe kĩsesenĩ kya polisi nũndũ wa maũndũ amwe meũtw'ĩkĩkana ũkengani nthĩnĩ wa maũndũ ma siasa. Lina Mũsangi bado e ngalĩko sya Mwingĩ, na ĩndĩ Mike Muli nũkũkwatĩanĩa nake vandũ ve kĩvathũkany'o ngalĩko sya Mwingĩ nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩwatũelesya. Robert Mũtukũ nũsembete vandũ vetawa Wote kauntinĩ ya Makueni nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩwaendeea na kũtũelesya. Daniel Mwongela mũsyĩnĩ wa Masakũ aendee na ũthiũũka vau na ĩndĩ aithi Main Tallying Center nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩwatũelesya ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ. Twambĩĩe nake Mwandu Rose Mulwa, ũla wĩ seneta wa mbee kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ etawa Johnson Muthama, na ĩndĩ ve Wavinya Ndeti, na ĩndĩ Francis Maliti nĩwaumĩie amũkwata mbau Wavinya Ndeti, na ĩndĩ ũla ũngĩ nĩ Siwadie Nzioka Waita. Nĩ ala mekwĩtya kĩvĩla kĩu nũkwĩthĩa aitũelesya ĩndĩ kula siendee na kũka ata, ũũ nĩwasinda, ũũ vekwata. Na ĩndĩ o tũendee, nĩtũkwĩtha tũikwony'a process ya kũtala kula, ĩndĩ vala andĩki maitũ ma maũvoo meũkũnenga nzĩa yĩ mwanya kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, wone vaitalwa ũũ wakwata kĩĩ, ũũ wakwata kĩĩ, ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ, na maũndũ ma mũthemba ũsu. Na ĩndĩ nĩ mbaka kũũya kũkye, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Karibu na ũsakũani 2022, na ĩndĩ nenda tũkwatene na mũtaalamu witũ, twambe ũtanyũka maũndũ ma ũteti, tũilikana na andĩki maitũ ma maũvoo kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Watinda ata? Natinda nesa. Nenda ũsisye kamera ĩya na ũikethya mũsyaĩĩsya. Kethya mũsyaĩĩsya na imũtavye nĩwe wĩtawa ata. Mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩngũkũkethya kĩwĩthonĩ kya ũmũnthĩ. Watinda ata? Natinda nesa. Kwa masyĩtwa nĩ Dennis Mũtukũ. Okay. Ũmũnthĩ nĩ wa kũna kura mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ta Akenya ala angĩ aingĩ milioni mbingĩ mũno ala meyumĩlya moko kũna kura. Ĩseso ya ũmũnthĩ yĩ laisi ata? Yĩ process yayo na ĩvw'ana ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Wetha na experience yĩva wĩkũna kura? Nĩasya mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ nĩyũmbanisye o tondũ ala angĩ meyũmbanisye kwondũ wa ũnyuva atongoi ala tũkwenda. Nĩkwĩthĩwa tũkaema umaalũka na kũiũnyuva mũtongoi ũla tũkwenda, twĩsa kwasya ta nyuvĩiwe ala tũtendaa. Kwoou nĩnĩyumisye ta ũmwe wamo na nathi. Na navika kĩsesenĩ, nĩnĩthĩie kĩ na mũuo nesa, andũ matumĩte lainĩ nesa, na neethĩa maendee na kũkũna kula nesa, kĩla mũndũ ailika o nesa. Ũpande wa ũseseei, nĩnoonie asikalĩ makwete wĩa woo nesa. Agents sinengetwe mwanya ũkethĩa vala tũkũnĩa kula syĩvo nĩsiũmanya nesa kana kula yakũnwa ũndũ vaĩlĩte, vai mũndũ ũnaalelũkw'a kwanana na mũvango wake. Nĩkwĩthĩwa ve ala mokaa kũna kula, na no wĩsĩ ve andũ akũũ ala matesĩ kũsoma, ala manindiĩaa kwonw'a vala maĩlĩte ũkũnĩa na kwonw'a vala meũtiki kana kũtikiĩwa maweta ũla mekwenda. Kwoou, agents, nonie inengetwe mwanya ũsu, na noona ĩseso yĩendee nesa. Kĩla mũndũ aikũna o aumaalũkĩte, tũatĩanĩe nesa. Ve andũ amwe masyaa, "Nyie ndyaĩlĩte ũkũna kula, nũndũ kula no nĩkũne ikavĩndũa, kana nakũna atongoi maitũtethasya, nyie ona ndikakũna kula, vai maana." Nũndũ ĩla tũsyasya namba twasya, ve andũ ala meyandĩkĩthĩtye kũkũna kura nĩ milioni 22. Andũ ala eligible mavikĩtye myaka 18 na mena kĩvandĩ nĩ andũ around 26,000, kĩndũ, 25,000, nĩ milioni 25. Na ve andũ amwe matendaa kũkũna kura. Kwa tũelesye na ũelesya mwene nthĩ, role ya mwene nthĩ, mwanya wa mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũsakũani. Nũndũ ve amwe monaa kana mwanya woo ti wa vata mũno na umuhimu wa mwene nthĩ kũkũna kura. Nĩasya kĩla twaĩlĩte ũmanya, ithyĩ ta ene nthĩ, nĩtwaĩlĩte ũmanya kana kĩla mũndũ ena right ya ũkũna kula, na kũkũna kula ũkũnaa nũndũ wa kĩtumi kĩĩ. Ũikũna kula, wĩthaa ndũmantha mũndũ ũla ũkaũwakilisha kwa national government kana kwa county government. Na ĩla wamina kũema ũkũna kula, nĩkwĩthĩwa ateti methaa me aingĩ ala meenda tũmanenge wĩa ũsu, nũndũ methaa maikũlya wĩa kuma kũla tũĩ. Mwene nthĩ nĩwũlawa kana nĩwe mbosi wa mũthũkũmi mũndũ ũũ ũkwĩtya kĩvĩla. Nithyĩ tĩmanengae wĩa. Na ĩla tamanenga wĩa, tĩmanengae matũthũkũme. Na ĩla wasya ndwĩkũna kula, wĩthaa wekya right yaku. Ũkethĩa ĩla wĩsa ĩtha ũyasya kana mũmbunge witũ ndeũtũthũkũma ũndũ vaĩlĩte, wĩthĩaa kĩla ũneena, ndũũneena ũndũ vaĩlĩte nĩkwĩthĩwa we ndwaaĩkĩa ũito waku katĩ wa kũnyuva mũtongoi ũla waĩlĩte. Na keka weekĩie ũito waku, no kwĩtha kula yaku yĩ ĩmwe ndũkone ta nini, nũndũ kula ĩmwe yongelawa ĩngĩ, ĩkongelwa ĩngĩ, ĩkatuma siana kula. Na siana tĩikwata mũteti ũla tĩkwenda. Kwoou, mwene nthĩ nĩwe wasya, nĩwe kũkũna kula nĩ kũkĩlya wasya waku. Wĩthaa wookĩlya wasya waku nthĩnĩ wa national government, ĩla wamina kũnyuva mũmbunge waku. Vaa county level, tũi kwa MCA. MCA nĩ mũndũ twĩkalanasya nake kĩsionĩ. Nũndũ MCA no ala ma kĩsionĩ, no wĩthaa wĩsĩ MCA waku aumĩte va, na mũsyĩ kwake no ũvesĩ. Kwoou ĩla twĩ nake, na nĩwanyuva mũndũ ũla wonaĩlĩte ta MCA, nĩwĩthaa wamina kwĩka right yaku, wa exercise your right as a voter. Kĩla kĩngĩ wĩthaa watiĩa mũthũkũmi ũũ wamũnenga wĩa, nĩ kenda yu atethye wĩa wake. Okay, na nĩũkũlya kwa andũ ala masyaa kana kula yoo maikwona ta ĩkũtalĩka, maikwona ta ĩkũ count, nũndũ atonya kwasya, "Nĩndonya ũkũna kura na vaitw'ĩkana no ta syũyiwe," kana, "Nĩndonya ũkũna kura na wĩsĩthĩa ona mũndũ ũsu ona ndakatũlilikana." Kwa mũndũ ũsu ũtonya ũmwĩa ata, ũla wonaa kula yake ndĩ make impact, na nũkũkũna na ndĩtalĩka? Nĩasya kula yaku yĩthaa na impact nene mũno, nĩkwĩthĩwa ĩla wakũna kula, wĩthaa wamina, wĩthaa wongeleela mũndũ ũngĩ onake wakũnĩa ũsu kula, wĩthĩaa at least etha mwendaa mũndũ ũyũ naĩ wakũna, na ũla ũngĩ wongela, nĩmwakwata mũtongoi ũla mũkwenda. Lakini no wĩthe mũtongoi ũla ũteũmwendaa, ĩla waema ũkũna kula, nũvĩtaw'a nũndũ wa ĩsu yaku yaa, na ũkekalaa ũlalamĩkĩte waĩtye mũndũ ũyũ tiwe tendaa atũtongoesye. Kwoou nĩwendaa ũkekĩa weight waku ũndũ namina kũweta, na kula yaku yĩ yoka yĩũngamĩte kĩlio kĩnene mũno, nũndũ ĩsu nĩyo vinya waku katika ku exercise your rights katika nthĩ yaku. Nĩũkũlya, mũthenyanĩ wa ĩyo nĩw'o Wafula Chebukati, mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC, ũnatangasie kana Kakamega na Mombasa maĩthĩwa maikũnĩa ngavana. Yes. Nũndũ mathangũ asu meĩ na mathĩna. Yeah. Ũmũnthĩ twona ngalĩko sya Kitui Central, kwatw'ĩkana kana mathangũ ma Kitui Central matwaiwe West Pokot, na ma West Pokot maetwe kũu ngalĩko sya Kitui, na kũndũ kũngĩ ũkona mathangũ maiselew'a. Yeah. IEBC, kwana naku, nĩyĩyũmbanĩtye kũkũnĩthya kura ũmũnthĩ? Nĩasya IEBC nĩyĩyũmbanĩtye o kũkũnĩthya kula, lakini nũndũ mathĩna no methĩawa na maũndũ maivĩtũkana, nĩkyo kĩtumi kwĩthĩiwe na mathĩna asu. Lakini ukweli ni kwamba vai kĩtuo ona kĩmwe kĩyaĩlĩte ũkosa mathangũ makyo, nĩkwĩthĩwa nĩvethaa na ĩvinda yaĩka ata ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani. Na nĩasya ve maũndũ ala mekawa maũsisya syĩndũ isu nesa, syĩndũ sya ngalĩko ĩna ikapangwa nesa, ngalĩko sya syĩndũ sya Nairobi ikapangwa nesa, sya vana ikapangwa nesa. Kwoou, o vamwe na vethĩawa o mathĩna ta mũndũ o ũla ũkwĩka maũndũ mana, avĩtũkanasya o maũndũ, tũikwĩtĩkĩla kũmanenga, tũikwĩtĩkĩla kana nĩmeyũmbanĩtye yu nesa ũndũ vaĩlĩte, nĩkwĩthĩwa ũsakũani ũũ wambĩĩaa ĩpangĩwa ĩvinda yĩ vaasa mũno. Na kĩla step yendawa one step by step, kyuma kamina, masongete, masongete, makoka ũminũkĩlĩlya na syĩndũ ila sya kwĩkwa mĩthenya ĩla yĩ vakuvĩ. Nĩũkũlya ĩ, ve mwene nthĩ wa Kakamega ũkwenda kũthi ũkũnĩa ngavana fulani, ve mwene nthĩ wa Mombasa ũkwenda kũthi ũkũnĩa ngavana fulani, na patangaswa ĩyo, no kwĩsa ĩthĩa kĩndũ kĩu kya affectie ũkũni wa kula nthĩnĩ wa isese, nthĩnĩ wa ivĩla ila ingĩ. For example, ũkethĩa mũndũ e na ngavana ũla wĩyumĩtye vyũ kwenda ũthi ũmũkũnĩa, lakini asya nũndũ ngavana ũsu ndevo, yu nĩ ũthi ũkũna kura nĩkĩ? No kwĩthĩa kĩndũ kĩu kya affectie mpaka kura sya ũsumbĩ, kura sya ũseneta, sya ũMCA. Nĩasya kĩndũ kyu kĩyĩema ĩtha na impact. Nĩkwĩthĩwa kĩla wĩtw'ĩte ũmũnthĩ ũũ, o ũndũ wekala mĩthenya, sometimes nũchenjĩaa mind. Kwoou ve mũndũ eyumĩtye ũmũnthĩ ũkũyũkũnĩa ngavana mũna, lakini nũndũ wa kwĩthĩwa maũndũ asu, ũndũ eĩvangĩte kwĩka ndaneka, no kwĩthĩwa nũkũkomana na andũ angĩ tofauti maee ngewa kĩvathũkany'o. Kwoou ũmũnthĩ ũũ, kula ila syĩyaĩle ũkũnwa ũmũnthĩ ũũ, ndiasya kana ĩla makasyoka ĩngĩ ũkũna, ila waĩ ũkwata ũmũnthĩ nĩsyo ũkakwata. Nũndũ wepi, within that time, maũndũ nĩmeũchange. Ona etha maichange mũno, vayĩema ĩtha na impact. Nĩkwĩthĩwa saa ila waamũa kũikwĩka ũndũ na waatĩĩw'a, onaku wĩw'aa watheea nthĩ mũno. No ĩ twĩneenea maũndũ ma ĩ turnout. Yeah. Nũtonya kwĩthĩa mũndũ ũmwe ekwasya, "Nĩngũthi nũndũ nĩkenda ngakũnĩa ngavana fulani," lakini akasya nũndũ kĩvĩla kya ngavana kĩikũnwa, kwoou ndithi ũkũna kura, na kĩndũ kĩu kĩ affect mũndũ ũkwenda kwĩsa ũthi ũkũna kura ingĩ mpaka sya kĩvĩla kya ũsumbĩ, sya ũseneta. Nĩasya no kĩ affect. Ve andũ katĩ wa kũi ũkũna kula, ve kĩla wĩthaa ũvangĩte mũnango in order. Ũkethĩa ve, ethe presidential, wĩw'a mũno ndwenda ũyũkũnĩa president, candidate mũna ta president waku. Na ala angĩ, ũyĩthĩa ũndũ ũkwĩw'a ũyenda ũkũna kula sya president, tiw'o wĩna morali wa ũkũna kyaũ, kula sya MCA, lakini nũendete ũkũna syonthe nũndũ ikũnawa mũthenya wĩva ũmwe. Ũkethĩa driving force yaku mũno nĩ kũyũkũnĩa kyaũ, president, that is what you want. Kwoou no kĩ affect. Okay. Ĩĩ. Tũnene turnout, general turnout ya andũ, ũndũ andũ maendie ũkũna kura. We mwene kwa metho maku ĩla wonie ĩ, turnout ĩsu yĩ nzeo? Ĩla nĩendie kĩsesenĩ kya ũkũna kula, nĩnĩendie neethĩa andũ me aingĩ. Nĩnonie turnout ĩte nthũku. Na kwanana na ũndũ nonie, kwanana na ene nthĩ, nĩngwona nĩmekwenda ũ make change this time round. Nĩmeenda ũsakũa andũ ala meũmawakilisha na mena mea maingĩ ma change, kwanana na ũndũ meyumĩtye. Yeah, nĩkĩ? Na nĩũkũlya, ĩla IEBC ĩkwasya twĩvikĩa saa 10, no kĩlungu kya around 56 ĩũlũ wa ĩana, na mevanĩĩa si kura simina ũkũnwa, kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana nĩkyo mekwĩtha makũnĩte kura. Nĩ kyaũ 40% ĩno ĩngĩ ĩũlũ ĩ, kwa we, kwanana na ũtaalamu wa kĩsiasa? Yeah. Nĩ kyaũ kĩtumĩte andũ ana angĩ me 40% matathi ũkũna kura? Nĩasya ene nthĩ mũno mũno nĩmakothete ũkũna, especially Kenyans, nĩmakothete ũkũna maũndũ moo ndatĩka ya mũthya. Kwoou, as of now, etha nĩmakũnĩte ta 50%, nĩasya within 2 hours no wone mavika 80 to 90%. Nũndũ mũndũ asisya saa ũu ĩona, saa syakwa niĩka ata, niũthela sya ũkũna kula. Lakini kuma kwakya esisya akona no vatialye masaa ana. Kwoou, lakini wĩsĩ kĩtuo kĩvingawa saa 11. Tasye kwa kũla maũndũ masalĩwe nĩkyo oyu kĩendee na kũkũna kura. Itwasye kwa Kũla ivingĩwe tayari. Nĩ kyaũ kĩtonya, nĩ kyaũ, nĩ itumi ta syĩva ila itonya ũtuma ene nthĩ ano me ĩũlũ matathi ũkũna kura? Nĩasya kĩla mwene nthĩ ethaa na kĩtumi kyake kya kũi ũkũna kula. Nĩasya twĩkalĩte ĩvindanĩ yũmũ katika economy yitũ ya Kenya, na ve andũ aingĩ ala mekwĩw'a maendete naĩ. Na o ĩkũlyo ũmbĩie, ve andũ masasya, ona kula yakwa ndĩ na impact. Yu ve andũ ala maĩtye, kyo ngwĩw'a andũ o maineena o kũndũ na kũndũ. Ve andũ amwe maĩtye, kula ii ona twatindĩe ũkũna, vai change twĩka ata, vai change twĩkwona. So, ve ala mavangĩte maikũna kula nũndũ, kwana nũndũ mew'aa nthĩ yĩendete, economy ya nthĩ ĩno yitũ yĩendete, maikwona ve any difference ya ũsakũa atongoi, nũndũ measya twĩsakũa atongoi, twamatwaa vaya mayũlwa nithyĩ na tĩyendeea na kũũmĩa. Kwoou, ona ngaema ũkũna kula vai kyaũ, vai na impact. So, no kwĩthaa situation ya economy no ĩmwe ĩkũ affect andũ, ũkethĩa amwe meona vate haja ya ũkũna kula, nũndũ atongoi aa meona mateũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Yes. Tũneene maũndũ ma predictability. Ũkesĩthĩa nĩwĩsĩ wathi ũkũna kura wambĩĩo wĩvike ĩmwe, ũlikĩte nthĩnĩ ũnengetwe mathangũ. Lakini wamũkĩte saa 11. Yeah. Na ũyĩkala vu, ũyĩkala, ũyĩkala mpaka saa 6. Nĩw'o mathangũ either mekwĩsa kũetwa ũka ũkũna kura. Kĩndũ kĩu nĩkĩtonya kũ affect andũ ala total na namba ya andũ ala maũkũna kura, nũndũ mũndũ nĩkũka akasya, "Saa 2 nyie nĩnanoa, eka nĩnũke." Kĩndũ kĩu kya kũndũ kũmwe mathangũ maseleiwe nĩkĩkũ affect ũkũni wa kura ũmũnthĩ? Kĩ affect a lot. Nĩkwĩthĩwa etha nĩamũkĩte saa 11, no nginya wĩthĩe nĩnĩĩvangĩte by saa 12:30 nĩthe nĩminie ũkũna kula. Na from there, ve ũndũ nĩĩvangĩte kwĩka, namina kwĩka ata, kũ exercise right yakwa ya kũvote. Kwoou, nĩvatonyeka tĩivika saa 1, ngethi excuse. Ngasya maũndũ makwa mayĩũngama nũndũ already na spend the time that ĩla nĩĩvangĩte kũka kwĩka ata, kũka kũ spend ndikũna kula. Na by so doing, ndwĩthĩa andũ aingĩ nĩmatia mamba kwĩnũka. Na ala meĩso decide kũsyoka, ti onthe ala meĩvo kwakya. Kwoou vau no wasye akũni ma kula aingĩ nũndũ wa kĩndũ ta kyu. Okay, nĩ sawa, twambe kuma vu o twĩ maũndũnĩ ma ũkũni wa kura mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kũya ngalĩko sya Matungu, Kakamega. Yeah. Mũngĩ etawa ata, Wajackoyah nĩ ũmwe katĩ wa ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, yeah, na kyama kyake kya Roots Party, ena Justina Wamae, na ĩla wendie ũkũna kura, aendie wesethĩa kamashini ka KIEMS kit, kwa nũndũ we welesye, kainesa ũthũkũma, kainesa kwonany'a syaa syake, sinesa kwoneka vu. Na kwoou ese ethĩwa e mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa mbee ĩũlũ wa nthĩ kũlea kwĩkũnĩa kura. Na ve andũ angĩ tũtw'ĩka na tũmashini 200 nĩtũfĩlĩie. Kĩndũ kĩu wĩkyosa ata kya maũndũ ano ma technical mũthenya wa ũkũni wa kura w'o mwene? Nĩasya kĩndũ kyu kya technical nĩkĩthĩiwe kyaete failure nene. We mwene ta wĩ mũtaalamu, kĩndũ kĩu wasisya nũnonaa kĩtonya kũete thĩna ĩ, kana we ũneena mũĩkĩĩo kana ũsakũani nũthi through ũndũ vaĩlĩte? Wasisya maũndũ ma technical na tũmashini na kũndũ kũmwe maũndũ ma network, ũnonaa ata kĩndũ kya mbee? Nĩasya kĩndũ kyu kĩyĩsaa kũĩkĩĩwa 100% kana kĩ work. Nĩkwĩthĩwa kwĩ kũndũ kũmwe network sietae mathĩna. At the same time, machine ĩno no machine, na machine saa ingĩ no syũkaa ũkethĩa ithiũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. So, nĩw'o vendaa ve backup. Teno ũndũ kũneawa kwĩthĩwe na manual register because of such things. Nũndũ machine ĩno ndĩtũmĩawa nĩ mũndũ, na machine ĩno ndĩseũvĩtw'e no mũndũ, lakini nũndũ ti ithyĩ tĩseũvĩtye, tĩkĩtaa kũetewa tĩtũmĩe. Saa ingĩ no ĩtũeme kũmĩtũmĩa, ũkethĩa yĩna mathĩna mayo. Lakini kĩla kĩũsaanĩa nũndũ nĩ mbingĩ ila ivindi isiemie ũtũmĩka. Keka tĩĩwa machine ta itatũ kana ilĩ nĩsyo siemie, wĩthĩa at least nĩtĩkwona IEBC nũndũ yatũie yatestĩie the machines. Na yoona nĩ nzeo na nĩũthũkũma nesa. Tũikũ expect ya kĩlungu kĩnene kya machine syĩthe syĩ na mathĩna, of which ve yo percentage nini ya probability ya nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩyĩsa ĩtha kĩ 100% perfect. So ve yo probability ya Something might happen, lakini percentage nini mũno. Kwoou nĩ kĩndũ kĩu nĩ kyasiĩĩa ene nthĩ kũ practice responsibility yayo nũndũ ĩ, kamina fail, but IEBC yasya nĩyatũmana tũngĩ twathi, lakini turn out ya votes ila syĩkwĩsaa ũtalwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ syakũnwa nĩtonya kũoleka nũndũ wa kĩndũ kĩu. In fact, nĩ lazima sioleke. Ona etha sioleka na namba yĩana ata. Nũndũ nĩwĩsĩ kana andũ nĩmekalw'a mũno. Ĩla maendie, ngũie wona wathi na mentality ya wendete kwĩka, no iĩka, no ithi. Wendete kũmina, no ithi. Wona wavika wetewe a lot of delays, ve andũ ala makusaa ngoo mĩtũkĩ mate patient enough. Na angĩ mayasya, by the way, nye ti wĩa nũkĩte ũkũlya, tiw'o? Ve ala meona kũkũna kula ti kĩndũ. Meona, mekwona ũla ũkũfaitĩka nĩ ũla ũkũkũnĩwa kyaũ? Ũkũkũnĩwa kula. So, the moment mambĩĩa kwĩkalw'a mayĩwa eteela, eteela, nake mũndũ ena mĩpango ĩla ũvangĩte kũikwĩka after akũna kula, asu no mathi na no tasye kula isu. Wajackoyah aĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ, we mwene kũlea kwĩtha atonya kwĩkũnĩa kura. What does that say about us as a nation? Na yĩweta ata ĩũlũ witũ na ĩũlũ wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, kana the entire electoral process nthĩnĩ wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya? No tasye kana IEBC ndĩ fully prepared ũndũ yaĩlĩte ĩtha yĩ prepared nũndũ wa mathĩna ala monekete masaanĩ o asu kuma ĩla kula syambĩĩiwe. Of which nĩmanatũnengete hakikisho kana kula sya mwako syĩkũnĩka nesa vate mathĩna o na amwe, na makatwĩa nĩmekĩte testing ya machine isu syonthe, nĩmekĩte kĩla maũndũ nesa, distribution ya mathangũ ma ũkũnĩa kula, kĩla kĩndũ makatwĩa nĩmekĩte nesa. But at the end of the day, nĩonaa maũndũ maingĩvie mũno ala mena mathĩna, ala meũtatisa mũkũni wa kula. Yes. Okay. We mwene wona responsibility, nĩtũnonie mũthenyanĩ wa ĩyo kũya ngalĩko sya Meru, kũndũ kũmwe kũnatw'ĩkanie mathangũ nĩmananangiwe nĩ ene nthĩ. Kũya ngalĩko sya North Eastern mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũtw'ĩkanaa kana kwĩna kũnwa kura, nũndũ nĩkwĩthĩiwe na maũndũ mate ma kũeleanwa mbaka IEBC yesa kwĩtya ala mekwĩtya, yesa ũmeta ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũ-MP, nĩ kenda ĩneene namo maũndũ matulĩe, na nĩ kenda ũsakũani ũtwaĩwe. Kuna kũndũ kũmwe, watatĩtwe sisya mwene nthĩ kwĩthĩwa e responsible. Oyu ũsakũani ũno wa 2022, mwene nthĩ nĩ responsible enough kwĩthĩwa atonya kwĩka ũndũ ũla waĩlĩte, kũthi ũkũna kura, kũthi mũsyĩ kweteela. Okay, nĩ sawa, nĩtũkĩte kwa ĩkũnĩa kũlya yĩu. Nenda mwenda mũsyaĩĩsya twende na ũneenany'a maũndũ ma ũkũni wa kula mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũndũ wethĩwa ũvw'ana, na ĩndĩ maũndũ ala twĩthĩwa tũikwata, na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Makueni, Caleb Kyalo wa Mũtũnga e standby nĩ kana ĩndĩ atũelesye Makueni kũendeea ata, na ĩndĩ twĩthĩwa tũitarajia kyaũ. Kura nĩsyambĩĩe ũtũlwa, nĩ kenda atũelesye kana kura nĩsyambĩĩe ũtalwa na syĩthĩwa syĩitalĩlwa va, na ĩndĩ atũelesye maũndũ ala mendee nthĩnĩ wa main tallying center, anatwĩie ethĩwa vu, nĩ kana ĩndĩ wĩsethĩa nĩ watũnengeleelya maũndũ ala mekwĩthĩwa me vo. Na ĩndĩ Caleb kuma kwakya aatĩĩe maũndũ ma ũ-MP, ma ũseneta, syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Caleb, nĩ etha nũmbĩw'a, nĩngwenda ĩndĩ ũtũelesye Makueni vendee kyaũ na twĩtarajia kyaũ? Ona Stephen Mwema, no kwakya nesa kuma vaa Makueni Boys, vala nĩvo ve na tallying center ya constituency. No ase tallying center ya constituency nĩmaanisha vala kura sya kĩlio mbunge kĩĩ kya Makueni syĩkwĩthaa syĩitalĩlwa. Na ĩndĩ masaa makũlũ matinaa na kũvĩta, nĩtwetha twakũsĩĩa isese kauta sya vaa kaunti ya Makueni syĩvingwa. Kauta. Na kwoou kura ila syakũnĩwa nthĩnĩ wa isese sya ũkũnĩa kura nĩsyĩkwĩtha syĩkĩthĩsw'a vaa nthĩnĩ wa Makueni constituency tallying center, ĩla nĩ Makueni Boys. Na ĩndĩ kĩla ndonya ũkũtavya Bwana Stephen Mwema nĩ kana o yu nthĩnĩ wa vau ũkwona kala yakwa yonanĩtye nĩ ala mailye vaa twasye nĩ ta agent ma syama fulani ila syĩ na ateti ala mekũkita ivĩla syĩ kĩvathũkany'o, o vamwe na andũ ve andĩki ma maũvoo na ĩndĩ maovisa ma IEBC. Na ũũ vaa ve vala maiĩte wĩsethĩa kula ila syakũnwa nthĩnĩ wa isese syĩ kĩvathũkany'o syavika vaa nĩsyambĩĩsw'a na kũtana na nthĩnĩ wa ĩvinda twasya ya ĩsaa 1, masaa 2, isese kauta nĩsyĩkwĩtha iivikya matokeo ma kula ala makũnwa nthĩnĩ wa isese syĩ kĩvathũkany'o na kũmaete vaa, na ĩndĩ ĩseso yĩĩ nĩkwĩtha yĩyambĩĩsya ya kũtala kula sya constituency ya Makueni. Kĩla kĩngĩ waĩlĩte ũmanya, Bwana Stephen Mwema, nĩ kana ũmũnthĩ ũũ kana ũtukũ wa ũmũnthĩ ũũ kũikya, ve amwe neew'a vaa nza maiweta kana chemistry nĩsyongelangwa ndawa sya pressure nũndũ ve andũ meũtangaasiwe mavalũka na angĩ meũtangaasiwe nĩmasinda. Na ĩsu nĩyo hali. Nũndũ ũmwe nasyaa mũno mũno ĩvinda ya siasa kana siasa nũndũ ũmwe yĩthĩawa ya mũvĩla. No wĩthĩe timu ũmwe wĩthaũka na timu ũla ũngĩ na definitely, kwanza ĩla yu ta ĩkũkĩte World Cup, ve ĩthaũ ya mwiso, no lazima vethe vena mũsindi. Na yu mathaũ aa ma siasa tũnakũnie mũno kwa ĩvinda yĩasa, na yĩĩ nĩyo ĩthaũ ya mwiso, na nĩ lazima vethe vena mũsindi na ve ũla ũkũsindwa. Kwoou ĩtina wa masaa mavũthũ, twĩtw'ĩke tũkwamũkĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ makwakyanĩ, kĩla mũndũ vaa, twasye yu ta vaa kĩlio mbunge kya Makueni, twĩtha twĩsĩ mũyumbe nũũ na MCA nũũ. Asu nĩmo matokeo ala tũketha twĩkwata ĩmwe kwa ĩmwe kuma vaa nthĩnĩ wa Makueni Tallying Center. Ũketha wĩna ĩkũlyo, Stephen, no wĩngũlye, ngaũsũngĩa. Na ĩndĩ ndanamba kuma kĩsevenĩ, kĩla waĩlĩte kũmanya kĩngĩ nĩ kana vaa Makueni nthĩnĩ wa ũkũni wa kula, no kwa kũsya tũla tũmasinĩ tũikwama, nĩasya masaa angĩ mavĩtie vu ĩtina nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe kana nũndũ ũmwe nĩ ta kakitinga kyambatonĩ, kang'aĩa, kakang'aĩa. Na ĩndĩ wesethĩa yu ketha kena kũndũ kũmwe kũte kũseo, nĩkamba ũsyoka na reverse. Na kyu nĩkyo kĩkũsiw'a makwakyanĩ. Ũkesethĩa yu tũmashini tũtũ twa KIEMS kit vaa Makueni tũmwe tũkwamaa mũno, na ĩsesa ũkesethĩa nĩyaselewa. Nthĩnĩ wa livoti ĩla nĩũmbanĩtye yĩ mwanya nthĩnĩ wa ũsakũani wa vaa Makueni, nũkwona mwene nthĩ ũmwe vaa, ĩla tũneenaa nake nthĩnĩ wa kĩsese kya ũkũnĩa kura sya Makueni Primary, akĩweta kana avikie kũu na ekalaa mũno ayĩsa ũkũna kura, angĩ syaĩ ũsoma, kwanza angĩ maetete thĩna mũno, na yu ekesa wĩethĩla ketha we akuie ndatĩka 10, watata kwĩsya imwana wa vetha vaku na akũni ma kula 10, na yu kĩsese kĩ na akũni ma kula mbee wa 3000, wĩsethĩa kĩla tũkĩtaa kwa Kĩsũngũ crisis. Na ĩla nzama ya IEBC nĩkwata Chebukati kũya Ilovi, na nzama ĩsu nĩmetha maya address ĩndũ ii, na Makueni nĩyatalĩkana ta ĩmwe vetha ve na ũvalũku mũnini nthĩnĩ wa ũkũni wa kura, asa asa nzamanĩ nĩ IEBC nthĩnĩ wa mashini isu ila tũsyĩtaa KIEMS kit. Ngalĩko nĩ kũngĩ kwa kũsiwa na nĩkwatya yu kula ku nĩsyendee no kũno nũndũ watata kwambĩĩsya ũkũna kula nĩyaselee vanini nũndũ wa tũmashini tũu kũkwama. Ninyie nĩwambĩa kũkũsĩa nthĩnĩ wa isese ilĩ sya ũkũnĩa kura ila nĩ Ũnoa Primary na kĩsese kya ACK, na vala mũkũni kana mũkiti wa kĩvĩla kya ũgavana wa vaa Makueni na tikiti wa kyama kya ODM David Lloyd Masika ambie ũkwama ĩla ũvikie kwakya nthĩnĩ wa ACK kũkũna kura yake, na ĩndĩ esa ũkwata mwanya wa ũkũna ĩtina, na nĩwe wa mbee watata kũisya. Na yu ene nthĩ mamũkĩte saa isu saa 11 nthĩnĩ wa visa ila mũkwĩtha mũisisya nthĩnĩ wa livoti ila tũmbanĩsye sya vilingi wa maũvoo saa 11, mwene nthĩ meyamũkie kũmaanisya kana aa nĩ andũ mamanyie kana nĩtaĩlĩte ũthi ũkũna kura, nĩtaĩlĩte ũvĩndũa ũtongoi. Ĩtina wa kwĩtha tũnakũnĩte siasa kwa ĩvinda yĩasa, nĩ andũ mekwĩtambũa andũ ma Makueni aingĩ nthĩnĩ wa mawonany'o ala twonie makĩyumĩlya na kũkũna kura. Ndina kĩngĩ kya kũelesya Bwana Stephen, no nĩsyoke ĩngĩ nthĩnĩ wa masaa mavũthũ kana ndatĩka mbũthũ, ethĩwa tũkwata ũneenany'a kuma ĩmwe kwa ĩmwe vaa nthĩnĩ wa Makueni Constituency Tallying Center, na nĩtũkwĩtha tũineena na mũũngamĩi wa vava, ũla nĩ ovisa mũnene wa IEBC nthĩnĩ wa Tallying Center ĩno, na esĩkanĩe ta Florence Kwamboka, na nĩthĩiwe nonany'a nake ĩmwe kwa ĩmwe ĩyoo, na atũelesya kana ũmũnthĩ ũũ mekwatĩsya kũkũna kĩlaso ĩndĩ makĩtaa shughuli nzima na kũĩkĩĩthya kana kĩla kĩndũ nĩkyaendeea ũndũ vaĩlĩte. Nĩngwĩtha nĩsyokethya, ethĩwa nĩkwĩthĩwa ve vata, na nĩngwona vekĩthwa ve vata, nũndũ wa lasima tũkwate mũsingi wa kĩvĩla kya MCA na mũsingi wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩĩ kya Makueni. Kwaku studio, Bwana Stephen Mwema. Nĩ mũvea mũno Caleb Kyalo Mũtongoi kuma ngalĩko ĩsu, na ĩndĩ nĩtũkũkwatya no kwĩthĩwa tũendee na kũtũatĩĩa tũmanye matokeo mauma mavw'ana ata, kana kura nĩsyambĩĩa na kũtalwa, kana ala mate manavikia kũmina kũkũna nĩmamina ũkũna. Na ĩndĩ ĩvinda ĩte ĩasa nĩtũkwĩthĩwa tũilika nthĩnĩ wa maũvoo, na ĩndĩ nenda kũkũlya kũlyo ũsũngĩo kwa mĩtũkĩ nĩ kana tũthi nthĩnĩ wa maũvoo. Nĩwona ene nthĩ ma exercise self responsibility nthĩnĩ wa ũkũni wa kura mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Nĩnona meyumĩtye kũkũna kura. Yes. Okay, sawa. Nĩtũsyokethya naku na Bwana FM saa 2 nĩ kana ndĩwĩsĩthya yu ũndũ maũvoo mokĩte nĩtwamina na kũmaanalyze. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya nĩtũkwĩtha tũisisya ethĩwa katĩ wa kaunti ya Kitui, ya Makueni na ya Masaku, mũndũ ũla ũkwosa kĩvĩla kĩu oosa nthĩnĩ wa kaunti ĩvw'ana ata, ene nthĩ maisisya syĩndũ syĩ vau, na ĩndĩ vaa nthĩ ya Kenya yoswa ĩvw'ana ata nĩ mũndũ ũla ũkũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩtawa Stephen Mwema, nenda ũmũthokya Veronica Syombua wa Willy, mwĩĩtu wa mũtongoi, aũnengelelye maũvoo ma ũsakũani 2022, na Na twavika saa 2 nĩtũsyokethya nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya nĩtwambĩa ũsisya maũsũngĩo ma ũsakũani wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mailyĩ ata. Twĩthane.